Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv. Beu goux yiem fin-saeng hmuangv doic fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem guoqv 25 hnyangx. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng maaih hmuangv doic yiem 30 hnyangx dorng jaa buangv 30 hnyangx yiem ih hnyangx hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv. Hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc camv nyei dongh mbuo yiem wuov ndaangc hingv mbuo buangh zuqc nzauh, buangh zuqc aqc, buangh zuqc banh hnyouv nyei sic. Mv baac dongh ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh wuov dauh ninh haih dorh jienv mbuo daaih taux ih hnoi. Naaiv se mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv. Yaac laengz jienv nyei tov zorqv yie mbuo liemh fin-saeng ong hiuv duqv gorngv ih zanc yaac fih hnangv nyei mangc jienv mbuo buoqc zaangc ceng Tin-Hungh yiem naaiv norm ziangh hoc. Tov zorqv yie fin-saeng ong oc. Yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo jiu-baang dorc mbuo bieqc daaih, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv mbuo duqv taaih hlang faaux, bun Ziouv mbuo bun mienh haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv bun taux mbuo. Hnangv naaic, jiu-baang dorc mbuo bieqc daaih yiem norm ziangh hoc jiu-baang dorc caux jienv yie, mbuo lomh nzoih koi nzung buatc nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yiem wuov 202 wuov. 202 oc. Diuh nzung heuc dauh gorngv, Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx daaih duqv buangh, zuangx jiu-baang cingx duqv lomh nzoih buangh doic, nzoih dangh hnyouv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, hnyouv cingx daaih haih duqv yietc liuz maengc orn. Ziouv yie taux baamh gen daaih za'gengh zien, benx zuiz-mienh duqv nzuonx taux wuov nyungc dorngx, dorng jauv mienh ganh nzuonx daaih lorz yangh laangc, naaiv mbuo laanh sienx Ziouv, Ziouv maaih njien-youh, njien-youh, benx njien-youh. Ganh yietc mingh mbuo mienh nzuonx daaih cingx kuv fienx sienx longx Ziouv Yesu. Yesu hnamv mbuo, Yesu hnamv mbuo. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx daaih duqv buangh, zuangx jiu-baang cingx duqv lomh nzoih buangh doic, nzoih ganh hnyouv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, hnyouv cingx daaih haih duqv yietc liuz maengc orn. Ziouv yie taux baamh gen daaih za'gengh zien, benx zuiz-mienh duqv nzuonx taux wuov nyungc dorngx, dorng jauv mienh ganh nzuonx daaih lorz yangh laangc, naaiv mbuo laanh sienx Ziouv, Ziouv maaih njien-youh, njien-youh, benx njien-youh. Ganh yietc mingh mbuo mienh nzuonx daaih cingx kuv fienx. 125 wuov mbienc sou. Jiu-baang doic lorz buatc nor yie tov doqc Ziouv nyei waac. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh ndiangx-yaangh nyei sic nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv fotv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gaamv jienv weic Giduc gunv. Tov yietc zungv jiu-baang doic jienv zueiz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh laai duqv buatc nzung ceng zingh Tin-Hungh. Weic zuqc yie caux nyei ong, yie naaic mv hiuv, mv baac yie naaic gaax ong, zanc yietv nyei jauv naaic haaix nor. Liuz nyei ong gorngv, Fun aac, mv dungx la'guaih zanc mienv. Sin maanc ninh gorngv heuc yie mv dungx la'guaih zanc mienv, duqv sienx Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic yie gorngv mienv nyei jauv naaic za'gengh kouv nyei oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Ziouv nyei camv, mbuo duqv haiz m'saeng za'gengh bun taux mbuo, mbuo haih gorngv mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hlo haic, dongh wuov maiv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz nziex jienv ziangh hoc buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv norm ziangh hoc. Liuz norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih zueiz jienv weic muangx mbuo liemh saeng ong nyei zingh ginx waac yiem naaiv norm ziangh hoc. Orn hnyouv nyei waac bun taux saeng fim yiem naaiv norm ziangh hoc. Norm ziangh hoc tov bun taux mbuo liemh saeng ong. Jiu-baang dorh mbuo zoux hnyouv ndaauv daaih zuov mbuo liemh saeng ong nyei orn hnyouv nyei waac. Taux ziangh hoc mbuo zuov saeng ong nyei. Yie daaih ganh jienv Ziouv Yesu, dangh yietc ziepc nzaangc jaax mingh, ziex jienv gengh gorngv mbuo maanc mienh, Yesu nyei baengc hingh jiex. Maaih maaih hungh kangx Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, gorngv heuc liemh taux jiex daaih. Yie sin ganh jienv Ziouv Yesu, ninh nyei njaaux cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz sin jiex wuic, Yesu nyei mienv hungh longx. Oix zuqc gengh heuc zuov jienv Ziouv, bungx jienv mingh zingh Yesu. Oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv dungx hnamv taux duqv ganh. Zoux Ziouv Yesu nyei baeng maah, tov Ziouv Zaangc Diex nyei jauv, baamh mienh nyei jauv gauh maaih buonc, maiv dungx hnamv taux duqv ganh. Laengz Ziouv ganh laengz yie nyei maah, sienx gorngv Ziouv ninh fingx baac, oix zuqc dongh sienx fingx tov ninh, ei Ziouv za'gengh duqv hingh. Zoux Ziouv Yesu nyei baeng maah, gorx yaac nyei jauv se nzengc. Ih hnoi mbuo gorx nyei gong jangx, Tin-Hungh meih mbuo dunh hingh. Naaic dauh haih hingh jiex Saadaan, Ziouv duqv hingh jiex nyei hingh, yaac duqv caux Yesu dongh yiem, yietc liuz duqv caux Ziouv dongh. Laengz zingh Tin-Hungh camv, deix jienv ziangh hoc mingh, norm ziangh hoc gorngv mbenc ziangx nyei hnyouv muangx mbuo liemh saeng ong orn hnyouv nyei waac, norm ziangh hoc tov bun jangx mbuo liemh saeng ong naaiv norm ziangh hoc. O a'hneiv gau, weic Tin-Hungh nyei en za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Nduov, mbuo mv gaengh gorngv jiex mv baac mbuo gorngv, nduov, zorqv nyei bun Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz yaac zorqv nyei taux fin-saeng fim mbuo, caux guangc fin-saeng mbuo, buonv-doqc fin-saeng mbuo maaih camv dauh nyei gorngv nzengc oc, tov zuiz. Yaac zorqv nyei bun dauh dauh jiu-baang. Maaih gunv yie nyei sin za'gengh mv duqv taux meih mbuo naaiv, mv baac nyei hnyouv caux jienv mbuo yiem nyei. Mbuo buatc deix nyei fangx, buatc deix mbuo nyei fangx, mv baac jangx taux meih mbuo dauh dauh oc za'gengh. baac, fangx nyei fai? Naaiv se mbuo dauh dauh Giduc mienh lengc jeiv nyei ih hnoi. Mbuo yietc zungv yaac horpc zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yie jangx taux wuov zanc yie mbuo coqv hoqc haaix taux gorngv maaih ga'zei guoqv naaiv, maaih Giduc mienh camv nyei oix zuov jienv yie mbuo daaih caux jiu tong, aengx taan Tin-Hungh nyei jauv gauh camv deix mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ganh koi jauv daaih yie mbuo duqv buangh daaih buangh da'yietv nzunc fin-saeng mbuo se yiem 2002 wuov hnyangx orqc. Dongh naaiv yie hnamv daaih mv hiuv duqv meih mbuo nor maaih deix nqa'haav cuotv seix nor camv gaengh buatc jiex deix biauv dongh naaiv, ndortv naaiv se laangz aqv. Wuov zanc se biauv hnangv nor, laangz hnangv nor, biauv yaac faix nyei, longc nqaai longc m'normh gopv daaih, longc dapv weic daaih. Mv baac mbuo yietv buatc liuz deix dorngx mbuo jangx taux gorngv, O, Tin-Hungh nyei en, yiem wuov zanc daaih taux ih zanc mbuo za'gengh duqv faaux hlang haic aqv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en fungc aqv. Aengx jiex daaih naaiv, yie mbuo duqv buangh zanc fin-saeng da'yietv nzunc se dongh naaiv oc, yie mbuo juangc jienv hoqc liuz sou, yie mbuo yaac oix bun doic yie mbuo juangc jienv mingh an fangx wuov jaax nyei dorngx wuov. Yiem hoqc sou nyei dorngx wuov zanc yie mbuo yaac gamh nziex mv juangc jienv an fangx camv ndongc haaix. Yiem ga'nyiec yie mbuo cingx daaih sienx gorngv an duqv nyei, maiv maaih zorng-zengx daaih hoic yie mbuo. Yaac maiv maaih zorng-zengx hoic fin-saeng fim mbuo. Yie mbuo nor gorngv hec deix, se gorngv hoic nor yie mbuo ndiev yie mbuo cuotv bung ziangx yaac mv baac yiem njiec nyei mienh hnangv fin-saeng mbuo ziex dauh naaic za'gengh zuqc hoic kouv orqc. Naaiv se dongh 2002 wuov hnyangx, mbuo buatc fin-saeng fim hnangv nor, lunx nyei, lunx nyei caux faix nyei orqc liuz, yie yaac caux lunx nyei wuov zanc mv baac yie junc deix nyei. Aengx jiex mingh naaiv, juangc jienv hoqc sou nyei mienh, se gorngv mbuo mangc wuov zanc naaiv buatc se yietc zungv yaac caux lunx nyei, da'dengh maaih qaqv da'dengh nzueic nyei ziangh hoc orqc. Naaiv mbuo buatc maaih naaiv fin-saeng fim, maaih fin-saeng gueix, maaih wuov wuonh tong fin-saeng, maaih mienh cin fin-saeng, maaih Zanc Guangv mangc dauh, maaih ninh, naaiv se gorngv deix yiem naaiv laangz bung hnangv oc. Maaih Ziouv Fuqv fin-saeng, maaih Zanc Ziouv fin-saeng, maaih naaiv Beiv Zun fin-saeng caux jienv mbuo. Naaiv se benx dauh mbuo nyei zorng-zengx gorngv mbuo duqv juangc jienv caux Zanc Fim fin-saeng caux mbuo deix yietc zungv juangc jienv daaih, dongh mbuo duqv buangh nyei mv deix, mbuo duqv juangc jienv zoux gong nyei mv deix, mbuo yietc zungv caux nyau jienv Ziouv Yesu nyei nyungc za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Aengx jiex daaih taux 2005 hnyangx, buatc Zanc Fuqv, Zanc Fim fin-saeng gauh hlo deix aqv. Mbuo sienx gorngv ninh nyei buonv-sin hlo, ninh nyei lingh wuonh yaac hlo camv aqv. Gengh naaiv ninh nyei lingh wuonh hlo gau weic zuqc ninh jiez gorn daaih hnangv, sienx Tin-Hungh daaih hnangv, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong daaih. Liuz aengx taux, tiux mingh taux 2013, yiem 2002 taux 2013 naaic, Zanc Fim fin-saeng ninh mv dingh liouh nyei caux jienv Meiv Guoqv nyei Yesu nyei dunh gorn hoqc Ging-Sou. Hnangv naaic dongh naaic da'faam maaih camv dauh nyei, dongh naaic duqv hoqc taux 13 naaic duqv hoqc ziangx wuov zanc hnoi ninh zoux nyei gong. Maiv gunv caux mienh hoqc ziangx mv baac janx nyei hnyouv gorn maiv gaengh zipv liuz, fin-saeng yaac maiv guangc ninh, ninh maiv namx, ninh aengx borngz jienv ninh hoqc taux duqv Ging-Sou nyei piux yiem naaiv Naamh Bung nyei Yesu nyei hnyouv gorn yiem wuov daaih. Liuz wuov zanc hnoi cingx daaih duqv piux daaih zoux gong yaac maiv haaix nyungc gaeqv mingh zunh kuv fienx, maiv haaix dauh nyauv mbuo, mbuo maaih qangx zoux duqv, maaih qaqv zoux duqv. Naaiv aengx liuz siepv nyei jiex daaih, naaiv 2023 hnyangx naaiv, Zanc Fim fin-saeng duqv daaih mangc yie mbuo Meiv Guoqv nyei ca'lengh naamh jiu-baang. Naaiv benx yie mbuo yiem naamh jiu-baang, jiu-baang zoqc gauh faix gauh lorqc Tin-Hungh naaiv. Yiem mbuo nyei zaaix maengx naaiv se kuh jiem fin-saeng liuz, duqv buangh fin-saeng, buatc fin-saeng. Yiem wuov zanc daaih taux 2023 naaiv, za'gengh mv hnangv nor oc, gengh hlo camv gauh benx domh mienh nzengc aqv. Liuz, yie yaac oix caux jienv deix wuov, daaih naaiv se jiu-baang a'hneiv mbuo maaih mv nyungc fin-saeng, zanc fin-saeng naaiv benx ninh nyei eix, ninh nyei maengc naaiv ninh hnangv nor. Ninh benx nyiemc zoux faix nyei mienh. Ninh hnangv haaix nor nyiemc zoux faix? Hungh hec nyei buatc nor, ninh bun jiu-baang zorc ninh duqv nyei, ninh nqoi nzuih nqoi eix bun jiu-baang fingx nyei. Se gorngv zeiz fin-saeng bun jiu-baang fingx se mv zeiz gorngv dauh dauh mienh gorngv nyei waac aqv. Aengx zeiz nzengc aqv. Eix leiz se za'gengh ziepc zuoqv nyei fingx, buatc fin-saeng zoux nyei jauv fai Ging-Sou fai gorngv waac mv nzueic fai nor, mbuo haih zorc duqv ziepc zuoqv nyei dongh juangc fu-sux Ziouv nyei mienh zoux nor, hungh hec nyei zorc duqv fin-saeng bun zorc nyei. Mv baac dongh gorngv waac daaih mv maaih gorn mv maaih baengx nyei, mv zeiz za'gengh oix zorc gorngv oix gorngv nyauv nyungc nor, fin-saeng mv zuqc guangc ga'naaiv orqc. Hnamv jiu-baang, hnamv mienh. Fin-saeng fim ninh hnamv jiu-baang. Dongh wuov mbuo jangx taux jangx mbuo mangc wuov deix fangx, ndapv naaiv se nyei laangz, daauh dangh naaiv se kungx biauv faix nyei mienh zoqc nyei, leiz-baaix dorngh yaac longc gomv daaih faix nyei. Mv baac ninh maiv dingh naaic. Ninh caux jienv jiu-baang orn jienv dongh yietc jauv zoux gong wuov deix orn jienv daaih, dorh jienv ninh jiu-baang doic nyei jauv daaih, yietc gaang yietc gaang nyei. Naaiv se buatc ninh hnamv taux jiu-baang, dongh maaih hnyouv oix tengx jiu-baang, tov yiem lingh wuonh, tov nitv Tin-Hungh, buatc jiu-baang nyei buonv-sin yaac wangc siangx, Tin-Hungh. Naaiv yaac benx buonc zanc fin-saeng ninh hnyouv. Ninh hnamv oix zoux horpc Tin-Hungh se gauh jienv jiex zoux horpc mienh nyei jauv. Se gorngv ninh duqv zoux horpc Tin-Hungh nor, maiv gunv mienh gorngv nyauv yaac baac, maiv gunv mienh wuov daanh fai mienh gorngv doqc fai, ninh mv benx haaix nyungc. Da'faanh duqv zoux horpc Tin-Hungh longx aqv. Mv baac se gorngv ndongc wuov yaac mv maaih, mv baac se gorngv maaih nor, yie yaac sienx gorngv fin-saeng gorngv, da'faanh se gorngv ninh zoux mv horpc nyei dorngx nor, mv doix Ging-Sou fai gorngv waac mv nzueic fai nor, jiu-baang fingx jiu-baang zorc, fin-saeng zungv bun jiu-baang fingx bun jiu-baang zorc nyei. Yaac maiv daan naaiv, fin-saeng aengx paaiv gong mienh, paaiv gong, jiu-baang nyei gong, bun nqoi zoux, aengx dongh fin-saeng paaiv nyei gong bun nqoi zoux deix. Fin-saeng aengx yietc sienx dongh ninh paaiv gong bun zoux deix. Wuov deix zoux taux haaix ndau, fin-saeng yaac dengv jienv mingh, fin-saeng yaac orn hnyouv jienv mingh. Maaih qangx laanh, laanh qiemx laanh orn hnyouv fai qiemx zeix fai, fin-saeng tengx jienv caengx jienv mingh. Naaiv se dongh za'gengh longx haic nyei fin-saeng dongh naaiv dongh wuov, caux jienv naaiv dongh se jiu-baang maiv gunv hlo fai faix, maiv gunv gox fai lunx, sieqv fai m'jangc, mbuo yietc zungv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh nyei bun jiu-baang haih duqv nyungc fin-saeng daaih caux jienv zoux gong. Maiv nzauh doic, maiv nzauh jiu-baang doic haih jiex ndaangc. Naaiv yietc norm dorngx jienv haic nyei dorngx, dongh wuov yietc nyungc hungh hec nyei buatc nor, yietv nzauh taux ganh dauh haih gauh guai mbuo, ganh dauh haih zueiz mbuo nyei weic, fai ganh dauh haih jiex mbuo nyei ndaangc nor, mbuo gamh nziex mv bun nzunc maiv baan mingh doqc Ging-Sou. Se gorngv ninh mbuo mingh doqc nor, mbuo nzauh jienv yiem, oix lorz jauv gaeqv, oix lorz jauv dangv. Mv baac zanc fin-saeng ninh mv zeiz hnangv naaiv. Yie hiuv duqv daaih Buatc fin-saeng fih hnangv jiu-baang, se buatc jiu-baang zinh ndaangc faix nyei, buatc biauv faix nyei, buatc mienh zoqc, fin-saeng fih dorh jienv jiu-baang, ceix jienv jiu-baang, caux jienv jiu-baang nyei zingh, jiu-baang nyei mienh gox, jiu-baang nyei gorngv-buoz mienh, dorh nzung mienh, mbuo gorngv mv zeiz gorngv mv baac dauh dauh yiem jiu-baang aqv, fin-saeng dorh jienv ceix jienv daaih, taux ih zanc cingx daaih ndau wuov jiu-baang ndongc naaiv nyei hnaangx, mbuo za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh nyei en fungx aqv ninh mbuo. Wuov zanc fin-saeng fih jiez gorn nyei ziangh hoc yie mbuo mv buatc, mv baac ninh jiez gorn daaih zoux gong fu-sux Tin-Hungh duqv 400 hnyangx naaic, yie mbuo buangh ninh mbuo naaiv, naaiv daaih dongh 2002 wuov, buatc fin-saeng faix nyei, fin-saeng jaic nyei, mv baac ndau wuov fin-saeng yaac faix, jiu-baang yaac faix, mienh jiu-baang mienh yaac zoqc. Jiex daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en gau ndongc naaiv aqv. Fin-saeng dorh jienv jiu-baang daaih duqv 20 hnyangx. Ih zanc jiu-baang nyei mienh ndongc naaiv nyei camv, jiu-baang ndongc naaiv nyei hnaangx. Dauh dauh dorh nzung nyei mienh zungv za'gengh buangv hnyouv buangv eix gauh buatc yie mbuo, buatc mbuo benx dorh nzung nyei guanh, yie mbuo za'gengh haiz njien-youh haic. Aengx yiem mangc buatc jiu-baang daaih zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc daaih hnangv nor, maaih coux-ndiev, maaih ziex nzunc nyei, mv maaih dorngx gauh zueiz, maaih deix zuqc souv za'gengh ndau mingh. Naaiv mbuo buatc jiu-baang ndongc naaiv nyei hnaangx camv, ih zanc yaac duqv leiz-baaix dorngh nyei ndongc naaiv hlo ndongc naaiv nzueic. Se gorngv mbuo beiv daauh dangh nyei leiz-baaix dorngh za'gengh beiv taux naaiv duqv. Naaiv ziouc tengx mbuo jangx taux gorngv benx Tin-Hungh nyei en. Mbuo maaih zanc fin-saeng oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, aengx ninh dorh jienv mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang yietc zungv yaac hneiv nyei, dongh hnyouv nyei caux jienv ceix jienv daaih, ceix daaih haih horpc, ceix daaih duqv longx gau. Mbuo buatc ih zanc, zanc fim fin-saeng, zanc fim fin-saeng nyaanh, i hmuangv yietc zungv duqv duqv wuov orqc, buatc jiu-baang yaac hneiv, jiu-baang yaac dongh hnyouv ceix jienv Ziouv Yesu nyei jiu-baang mingh, zunh jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Nqa'haav laai naaiv oix doqc diqv dien Ging-Sou gorngv, naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang, da'yietv zaang da'feix aengx da'luoqc mingh taux da'betv yiemc. Yie meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo. Yie mbuo tengx Giduc zoux zorng-zengx wuov deix waac liepc wuonv yiem meih mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo maiv caa Singx Lingh ceix bun nyei yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz, taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc dangh. Naaiv se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh fungc aqv liuz, yie sienx gorngv Tin-Hungh dorh jienv mbuo taux naaiv, dorh jienv fin-saeng fim, dorh jienv ndongc naaiv camv, ndongc naaiv longx nyei jiu-baang daaih taux naaiv. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei, oix zoux longx, oix zoux horpc Tin-Hungh, longc hnyouv nyei gan jienv Tin-Hungh daaih liuz, dongh hnyouv nyei yiem nyungc-nyungc jauv, yiem buoqc zaangc nyei jauv, yiem hnoi-hnoi jiu-baang qiemx nyei jauv, aengx dongh hnyouv nyei, gapv qaqv nyei, zunh jienv Ziouv Yesu nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Hnangv naaiv yie yaac lorz mv duqv waac gauh longx jiex dongh wuov haih ceng duqv gaux, laengz zingh duqv gaux Tin-Hungh, yaac lorz mv duqv waac orn jiu-baang dorngc nyei hnyouv, orn fin-saeng fim mbuo nyei hnyouv. Mv baac oix tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv yaac aengx juangc jienv zoux jienv mingh, tengx jienv fin-saeng fim jaa maaih qaqv zoux jienv mingh, fin-saeng nyaam mbuo jaa maaih qaqv dengv jienv mingh, fin-saeng nyei hmuangv doic yietc zungv. caux jienv jiu-baang doic nyei mienh gox, yiem yiemc gong mienh, maaih qaqv nyei, dongh hnyouv nyei, laanh caux jienv laanh nanv jienv buoz, nanv jienv buoz, fu-sux jienv Tin-Hungh mingh taux mbuo nyei ziangh hoc. Leih naaiv baamh gen orqc, naaiv se dongh mbuo yietc zungv hnamv nyei dorngx. Mbuo oix buatc mbuo nyei jiu-baang doic yiem jiez gorn ziepc zuoqv nyei mingh taux mbuo nyei seix muonh naaiv nyungc. Hnangv naaiv laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Caux jienv naaic hneiv maaih fin-saeng mbuo, dorh yaac maaih fin-saeng mbuo, ninh mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv caux jienv mbuo jiu-baang doic yaac maaih laengz zingh nyei hnyouv. Yie duqv gorngv nzunc-nzunc fin-saeng mingh cuotv jauv, ninh mbuo yaac mbenc ziex nyungc tengx fin-saeng, zinh nyaanh tengx fin-saeng, ziouv meih mbuo fin-saeng nzuonx meih mbuo yaac mbenc nduov nyanc hopv mbenc daaih hlo nyei zipv fin-saeng naaiv za'gengh longx haic. Mv daan fin-saeng fing orn duqv ninh hnyouv, mv baac orn duqv yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo jiu-baang doic yietc zungv lomh nzoih nyei aengx zoux jienv deix kuv sic mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Laengz zingh camv. Hnyouv taux mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc, maaih qaqv, maaih cong-mengh, maaih suonc yuonh fu-sux Tin-Hungh mingh wuov dauh. Nziex jienv ziangh hoc buoqc zaangc cing Tin-Hungh yiem naaiv norm ziangh hoc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo yietc zungv juangc jienv zouv sin mbenc ziangx nyei hnyouv muangx Ziouv waac. Norm ziangh hoc tov za'naaic fin-saeng taux ziangh hoc dieh taan Ziouv waac yiem naaiv norm. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hnamv haic, Ziouv ganh ziux goux mbuo. Ziouv dorh jienv ih hnoi mbuo duqv nzuonx daaih, mbuo yaac juangc jienv ceng Ziouv yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv ganh ceix fuqv bun yie za'gengh maaih ziangh hoc norm qangx daaih duqv yiem naaiv Zanc-Fim Fin-Saeng nyei ndau wuov. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei wuic. Weic naaiv ih ndorm yie ganh yaac yiem zuangx jiu-baang, yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien taan njaaux Ziouv nyei waac. Tov meih Ziouv Singx Lingh dorh yie, bun yie yaac maiv auv, maiv pienx, yaac maiv zunh pien Ziouv nyei waac. Oix zuqc tov Singx Lingh meih zoux fin-saeng, zoux bieiv dimv Ziouv nyei waac yiem yie nyei nzuih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie taan taux zueiz muangx nyei mienh, bun mbuo maaih doix-dangh nyei maengc, bun mbuo zuov jienv muangx Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo jiu-baang doic yietc zungv zueiz nyei oc. Tov zorqv yietv bun taux Zanc-Fim Fin-Saeng die, mbuo i hmuangv. Tov zorqv yietv bun taux yietc zungv ziex bung nyei jiu-baang fin-saeng. Yaac tov zorqv yietv bun taux yietc zungv yiem naaiv Da'Mese nyei jiu-baang doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie za'gengh duqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, duqv naaiv norm qangx naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie a'hneiv jiex duqv Zanc-Fim Fin-Saeng die bun maaih ziangh hoc daaih zunh doz yiem naaiv. Mv baac gorngv Ziouv nyei waac, ih ndorm dongh wuov dorh leiz-baaix nyei mienh dorh mbuo doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv E^fe^so da'1 zaang yiem da'3 yiemc mingh wuov. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie oix longc yiem jiez gorn waac gorngv yiem Hipv^lu 12 zaang 28 wuov yiemc mbuo juangc jienv doqc yietc faang oc. Mbuo mangc yiem Hipv^lu 12 zaang 28 wuov yiemc, mbuo dongh jiex doqc yietc faang liuz mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac oc. Ninh gorngv, Hnangv naaic, mbuo oix zuqc laengz Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv doqc fai oc? Maaih fai? Maaih mbuo juangc jienv doqc. Nor mbuo yietc jauv doqc oc, mbuo. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv norm ndaangc maiv haih dongz nyei guoqv. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh, yaac zaangc ninh horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Mbuo doqc yiem Lugaa 17 zaang 15 wuov yiemc. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc, ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov, ninh ziouc mbapv njiec ndau, laengz zingh Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Mv cuotv fai? Mv maaih fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo dor-ziec Ziouv ih ndorm yie mv hiuv duqv hnangv nor zungh doz yie lorqc gorngv mbuox yie mbuo zoux gong mienh gorngv Zanc Fin Fin-Saeng, yie ninh nyei hoc-dauh mbuo buatc ninh nyei tipv meih gorngv taux gorngv ndau wuov dorng jaa duqv 30 hnyangx liuz, zoux Ziouv nyei gong buangv 25 hnyangx, mv baac mv deix ih norm hoc-dauh mv nitv doic. Mv benx duqv hnangv nor haih zunh doz. Maaih deix gorngv heuc yie zunh doz gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nyei en liuz aengx zunh doz taux i hmuangv nyei jauv hnangv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaic nor mbuo zueiz naaiv zuqc hnyouv sie daic aqv oc. Mv baac yie oix longc ih norm hoc-dauh gorngv taux gorngv, mv gorngv taux dorng jaa yaac mv gorngv taux nyungc, mv baac yie gorngv taux gorngv hiuv duqv laengz Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic haaix diuc yie longc naaiv norm hoc-dauh? Yie oix gorngv laengz wuov joux waac se maaih mienh camv hiuv duqv nyei, mv baac maaih mienh camv ninh mbuo maiv laengz. Weic naaiv, yie oix dorh bun mbuo mangc gorngv maaih mienh camv duqv zipv Ziouv nyei en-zingh yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, mv baac maiv laengz gorngv ninh mbuo duqv zipv. Liuz aengx maaih mienh camv duqv zipv zoqc nyei mv baac ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Hnangv naaic mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie maaih, yiem naaiv maaih ndau wuov buo biei norm bun njiec nyei ndau wuov heuc biei nyouz fai biei norm bun njiec daaih nyei muonc nyei hoc-dauh gorngv taux yiem naaiv norm hoc-dauh hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv laengz Tin-Hungh nyei en-zingh naaiv oc. Liuz da'yietv yie oix bun mbuo mangc taux gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en naaic mv zeiz dauh dauh mienh muoz-doic jiu-baang doic. Maaih mienh camv fai zoqc yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev zieqv duqv Tin-Hungh nyei en za'gengh hiuv nyei mv baac mv zoux, hiuv nyei mv baac maiv laengz, hiuv nyei mv baac mv maaih hnyouv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv yiem E^fe^so 1 zaang 4 yiemc wuov mbuo buatc a'jang duqv mbuo duqv doqc daaih. 4 yiemc naaiv mbuo buatc Baulo fin-saeng gorngv, ninh gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo yiem seix zaangc, mbuo yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz naaiv mv zeiz la'guaih duqv daaih yiem naaiv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en ginv mbuo daaih ndaangc dongh mbuo maiv gaengh cuotv seix wuov zanc. Baulo fin-saeng ninh zieqv duqv gorngv yietc dauh mienh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, yietc dauh mienh mbuo heuc gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz se yangh yiem Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv Ziouv ginv mbuo mv zeiz gorngv ih zanc mbuo ziangh duqv 40, 50, 60, Ziouv cingx daaih ginv mbuo. Mv baac Ziouv ginv mbuo yiem wuov zanc, dongh wuov mbuo yiem maa nyei ga'sie fai yiem zeix lungh zeix ndau Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mv dauh mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Hnangv naaic mbuo buatc ih ndorm Zanc Fin Fin-Saeng die i hmuangv souv jienv gorngv taux nyei zingh nyeic waac. Mbuo haiz orn duqv hnyouv camv gau bun mbuo oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ceng Tin-Hungh hlo haic nyei en. Ceng Tin-Hungh hlo haic nyei en naaic mbuo maaih nyiemc faix mbuo cingx daaih mingh ceng Tin-Hungh. Maaih deix mienh nyei maengc gorngv, yie ziangh naaiv seix zaangc yie henv nyei ziangh hoc, baengh orn nyei ziangh hoc, maiv laengz nyiemc gorngv Tin-Hungh tengx yie, maiv laengz zingh gorngv Tin-Hungh tengx yie. Yie duqv yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv laengz zingh gorngv Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih mingh yiem naaiv. Ziangh yietc seix yiem jienv naaiv baamh gen, yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz, ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv tengx ninh mbuo naaiv. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo nyiemc faix, mbuo buatc taux Zanc Fin Fin-Saeng mbuo hmuangv doic maaih nyiemc faix yiem jiu-baang dorh jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh. Maiv gunv aqc, maiv gunv nzauh, maiv gunv ga'naanh nyei ziangh hoc, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyiemc faix nyei hnyouv. Weic naaiv weic haaix nyungc? Weic ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, ninh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh gorngv Tin-Hungh nyei en zingh weic yiem njiec ninh mbuo hmuangv doic. Yie sienx gorngv naaiv benx daauh nzunc. Yiem naaiv ga'sie jiu-baang, cuotv liuz naaiv ga'sie jiu-baang nziex mbuo mv gaengh maaih dauh maaih. Maaih laengz zingh nyei waac nyei, maaih laengz zingh nyei wuic nyei, mv baac mv za'gengh ndongc naaiv nyei camv, ndongc naaiv nyei yaac. Dauh baav mienh laengz zingh Tin-Hungh. weic fu'jueiv cuotv seix daaih hlorpv jienv mingh taux jiu-baang, bun mbuo hlorpv jienv laengz zingh Tin-Hungh liuz dorh nzuonx biauv mbenc nyanc mbenc hopv. Mv maaih dauh gorngv Ging-Sou jienv laengz zingh gorngv Tin-Hungh nyei en bun njiec taux yie nyei maengc hnangv naaiv hnangv wuov, yiem haaix norm gorn-baengx cuotv daaih. Mbuo mv gaengh maaih norm dorngx cuotv liuz ih hnoi za'gengh sai dingc. Yie sienx gorngv dieh hnoi mbuo jiu-baang doic mbuo haih zuotc jienv mingh. Yie mangc liuz jaax nyei jiu-baang naaic ninh mbuo nor, maaih deix butv baengc duqv zorc longx liuz ninh mbuo mbenc norm buic daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh, gorngv ninh mbuo zingh ginx jiez gorn ninh mbuo hnangv naaiv butv baengc, hnangv naaiv zorc mv longx, hnangv naaiv mingh jomc naaiv ndie-sai fai mingh jomc deic-bung lorz ndie-miev tengx ninh mbuo zorc mv longx. Mv baac daux gaux liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei baengc, zorc ninh mbuo nyei sin longx daaih, ninh mbuo mbenc norm buic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc jienv mbuo longx fingx. Mv baac mbuo mienh naaiv mbuo maaih ziex nyungc mbuo nyiemc faix gorngv nyungc-nyungc mbuo duqv daaih nyei mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic zuqc yiem E^fe^so 1 zaang 12 yiemc, mbuo ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc se weic, ninh gorngv yiem naaiv 12 yiemc Ging-Sou. Mbuo mangc yiem 12 yiemc gorngv, weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux dauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Dauh baan, mbuo hiuv duqv gorngv E^fe^so jiu-baang se Baulo fin-saeng duqv liepc daaih njaaux bun E^fe^so jiu-baang gorngv ninh nuqv bun ninh mbuo buatc gorngv Tin-Hungh liepc ninh mbuo daaih benx dauh baan nyei mienh, weic laengz zingh Tin-Hungh duqv liepc E^fe^so jiu-baang faaux daaih. E^fe^so jiu-baang, Baulo weic laengz zingh taux Tin-Hungh gorngv bun ninh mbuo mv baan mienh duqv liepc E^fe^so jiu-baang faaux daaih, weic bun ninh mbuo maaih jiu-baang, maaih Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem naaic. Baulo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mv zeiz gorngv ninh maaih banh zeic, mv zeiz gorngv ninh haih maaih wuov cong-mengh, mv zeiz gorngv ninh ganh benx ninh nyei nza'hmien duqv zoux naaic. Mv baac Baulo ninh yietc zungv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc yiem naaic Lugaa 17 zaang 15, 16 yiemc, mbuo mangc ninh gorngv, mbuo mangc mv douc Ging-Sou se gorngv mbuo doqc mingh ndaauv naaic maaih 10 dauh mienh butv gomh-huv baengc. Butv gomh-huv baengc ninh mbuo daaih buangh Ziouv Yesu. Ninh mbuo leih Ziouv Yesu go nyei. Ninh mbuo nangc heuc Ziouv gorngv, Ziouv aac, duqv korv-lienh. Yesu aac, duqv korv-lienh yie. Hnangv naaic yiem fiev 15, 16 yiemc doqc bun mbuo muangx, ziangh mbuo doqc gu'nguaaic wuov. Maaih dauh buatc ninh ganh ziouc longx nzengc. Ninh daaux nqaang nzuonx daaih longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Taux Yesu wuov ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh se Saa^maa^li Janx. Mienh muoz jiu-baang doic, mbuo zieqv duqv gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih yietc dauh Saa^maa^li Janx dongh I^saa^laa^en Mienh nqemh nyei Janx, dongh I^saa^laa^en Mienh mv zoux doic nyei Janx, dongh wuov mingh longc ga'nyiec nyei mienh fai dongh wuov zengc njiec yiem Saa^maa^lie, I^saa^laa^en Mienh mingh yiem norm deic-bung nyei ziangh hoc, dongh naaic norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh mv zoux doic ziangh hoc. Mv baac naaiv norm ziangh hoc mv deix mienh naaiv butv gomh-huv baengc, mv maaih dauh haih mingh buangh zuqc ninh mbuo. Haaix dauh butv gomh-huv baengc oix zuqc leih 20 kuv hnyangx. Maaih dauh Janx, se gorngv mbuo mangc Facebook, mangc YouTube, mbuo mangc baaux mbuo haih buatc mv dauh Janx. Maaih dauh Janx ninh yiem wuov India deic-bung, ninh benx mienh gox mienh, ninh duqv 93 hnyangx. Liuz ninh buangh zuqc COVID daaih, ninh butv baengc, butv COVID baengc. Ninh mingh bueix ndie-sai biauv. Liuz nqa'haav haaix lauh ninh duqv zorc longx, weic zuqc ninh mingh bueix ndie-sai biauv ziouc ninh oix zuqc longc oxy tengx ninh tauv qiex. Mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv ninh duqv 93 hnyangx liuz ninh nqa'haav ninh mingh funx nyaanh bun naaic ndie-sai nyei Janx. Ninh duqv leih go nziex 5000 yiem wuov norm deic-bung nyei nyaanh. Liuz ninh nyiemv, ninh nyiemv, mienh daaih mangc ninh, mienh laaic duqv naaiv dauh ong mv maaih nyaanh gaux bun wuov deix ndie-nyaanh. Leih go mbuo Việt Nam nyaanh nziex 130 lengh zingh nyei nyaanh. Ninh nyiemv, mienh naaic gaax ninh zoux nyungc, mv maaih nyaanh gaux bun fai? Ninh gorngv mv zeiz. Mienh mbuox hiuv duqv nyei, ninh gorngv mv zeiz. Ninh gorngv, yie ziangh naaiv 93 hnyangx, tauv Tin-Hungh nyei qiex, 93 hnyangx yie mv ndortv yietc cin. Yie mv jangx taux Tin-Hungh nyei en, yie mv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac yie daaih naaiv ndie-sai biauv bueix mv nauc, mv baac ndorm mingh 5000. Hnangv naaic, mbuo maaih deix mbuo ziangh naaiv seix zaangc, yie sienx gorngv maaih deix duqv 70, 80, maaih deix mbuo aengx benx gauh longx, mbuo mv baan se 30, 40 hnyangx. Za'gengh zien mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex torngv naaiv, nza'heix mbuo mv gaengh maaih. Mv zuqc gorngv mbuo za'gengh mbenc nyinh mbenc wuic daaih laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo coqv joux waac hnangv mbuo zungv haih gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv zipv nyei mv baac mbuo mv laengz. Tin-Hungh nyei zingh taux daaih mv baac mbuo mv laengz. Hnangv naaic dauh ong ninh zoux nyei sic cuotv daaih bun lungh ndiev mienh duqv buatc gorngv, 93 hnyangx tauv jiex Tin-Hungh guaix baeqc bun mv ndortv 1000 hnyangx. Mv baac ninh mbuo ndie-sai biauv mv lauh tauv jiex, longc o si ninh tauv jiex mv lauh, mv baac zuqc yie biaa cin wuov longx. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh, mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh setv mueiz yie dorh Ging-Sou nyei waac daaih zunv zunv gorngv, da'yietv, mbuo nyei en, Tin-Hungh nyei en mbuo duqv zipv liuz oix zuqc laengz, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Liuz da'nyeic, mbuo yaac oix horpc zuqc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh tengx liuz mbuo wuov, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo horpc zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, zuqc, wuov weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Yiem naaiv Matv^taai 22 zaang 37. Liuz gorqv-zeic nyei maengc oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Yiem Yaagorpc 1 zaang 17. Mbuo gorqv-zeic nyei maengc mbuo ganh leiz gorqv-zeic se leiz se ganh nyei fai mbuo ganh nyei lengc jeiv. Hnangv naaic ih norm nyei hoc dauh gorngv taux hiuv duqv laengz Tin-Hungh nyei en zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Aamen. Tin-Hungh nyei gong, zipv jienv ziangh hoc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix Ziouv nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz norm ziangh hoc tov zanc gueix fin-saeng faaux daux gaux bun Ziouv waac bieqc mbuo nyei hnyouv. Yietc norm ziangh hoc tov ndau wuov mbuo za'gengh Iu-Mienh mbuo mienh ziangx oc. Fih hnangv nyei, bieqc liuz naaiv yaac fih hnangv nyei taux ndau wuov jiu-baang mienh gox ndau wuov cunx ninh njoux yiem wuov Thuonx Beic mbuo yaac mbenc ziangx. Jiu gorn yie tov deix ziangh hoc gorngv deix dongh wuov laengz zingh waac. Yie tov div dongh wuov yiem mbuo jiu-baang mienh gox laengz zingh taux dongh wuov fin-saeng mbuo wuov doic, fin-saeng die mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, hnamv jiu-baang yaac hnamv mienh, siev maengc weic Ziouv nyei gong yiem jiu-baang, dongh liuz jiex yiem njiec naaiv se jiu-baang se 20 lengh hnyangx naaiv. Liuz ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv yaac hnamv dongh wuov jiu-baang, hnamv Ziouv nyei gong naaiv. Liuz maiv gunv dongh ninh mbuo ga'naaiv dongh wuov seix zaangc nyei jauv ninh mbuo yaac guangc jienv, dongh ziex nyungc nyei jauv kouv, mv baac ninh mbuo yaac doix jangx mbuo duqv haiz dongh Ging-Sou wuov nyei mbuo wuov, ninh mbuo yaac siev jienv nor. Naaiv nor liuz yie tov div dongh jiu-baang mienh gox mv haih dapc ziec duqv taux fai gorngv duqv liuz dongh ninh mbuo wuov doic nyei en-zingh bun taux yie, yaac lengc jeiv bun taux mbuo jiu-baang doic naaiv deix se. Liuz maaih diqv dien dongh wuov zingh nyeic orn hnyouv taux dongh ninh mbuo. Liuz tov jiu. Yaac tov fin-saeng mbuo zoux jienv naaic, aengx maaih ndau wuov duqv weic jiu-baang maaih zingh nyeic bun ziouc tov faaux. Tov div wuov Doctor nyei jiu-baang laengz zingh taux wuov zaqc fin-saeng weic ih hmuangv zoux gong yiem yie mbuo jiu-baang Doctor. Zanc za'gengh mv maaih haaix nyungc daaih dapc ziex yie mbuo hmuangv doic nyei en-zingh, mv baac ei janx nyei waac maaih leiz gorngv wuov zingh nyeic faix doic hnyouv jangv, maaih diqv dien zingh nyeic bun yie mbuo hmuangv doic. Fin-saeng mbuo souv jienv naaic oix zuqc maaih nyei. Norm ziangh hoc tov ndau wuov camv dauh fin-saeng mbuo muoz doic yaac fih hnangv nyei maaih zingh nyeic bun fin-saeng mbuo muoz doic. Tov div yiem wuov ziangh hoc naaiv caux wuov liepc baav dangh jiu-baang maaih diqv dien zingh nyeic laengz zingh taux Zanh Fin fin-saeng duqv zoux gong buangv 25 hnyangx yaac zanc-zanc siev jienv maengc nyei weic daaih tengx jiu-baang caux wuov baav dangh jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng yaac fih hnangv nyei souv jienv liuz norm ziangh hoc tov buonv gouv youz yaac fih hnangv nyei, mbuo dorh maaih zingh nyeic bun fin-saeng, fin-saeng mbuo souv jienv. Duqv laengz zingh yie yaac mv maaih nyungc waac gaux, duqv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng buonv doic. Jongc yie fu'jueiv butv daic ziangh hoc yaac fin-saeng tengx daux gaux, mv baac yaac tov Laengz zingh Tin-Hungh, yie aengx se meih cuotv jienv naaic norm ziouc tov ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo lingh mbuo hmuangv doic maaih zingh nyeic mbuo fin-saeng. Ninh oix benx ziangx. Naaiv se mv zeiz yie mbuo lengc jeiv oc. Naaiv se tov div taux dongh yie mbuo sieqv guanh yiem naaiv nor se yie jiu-baang mbuo jangx taux dongh fin-saeng ninh hnamv yie mbuo zanc-zanc weic yie mbuo nyei sieqv dorn nyei gong oc. Liuz yie mbuo maaih laengz zingh taux fin-saeng mbuo. Liuz norm ziangh hoc liuz, taux fin-saeng maaih waac laengz zingh liuz zuqc jiu-baang doic. Mbuo nyei ziangh hoc maaih oc, yie tov gorngv naaiv hnangv nyei. Da'yietv se, za'gengh laengz, da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh yiem naaiv ndau naaiv se jiu-baang nyei yietc zungv nyei jiu-baang mienh oc. Yaac maaih buonc caux jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh jiex daaih za'gengh lauh haic, zanc maaih deix daaih ei janx nyei waac gorngv longx lauh. Ih zanc se maaih deix daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh jiex daaih 20 lengh hnyangx. Meih gunv yie mbuo fu-sux Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong, ndongc haaix aqc maaih nzunc baav mbuo hmuangv doic ndortv hnyouv. Liuz jiu-baang mienh gox yietc baan jiex yietc baan, ninh mbuo yaac maaih kuv waac orn hnyouv yie mbuo. Yie mbuo hmuangv doic maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh zoux nyei Ziouv nyei gong daaih taux ih hnoi. Maiv daan mba'naaic hnangv, yie yaac sienx gorngv jiu-baang mienh gox caux mbuo jiu-baang doic ndorm muonz daux gaux weic yie mbuo camv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac yie mbuo hmuangv doic, div dorngh hmuangv doic, laengz zingh taux yietc zungv dongh wuov ziex bung jiu-baang Ziouv ginv daaih nyei bou. Maiv gunv ziangh hoc ndongc haaix beqv, meih mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih ih hnoi daaih caux jienv mbuo hmuangv doic, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv dor-ziec Tin-Hungh, weic jangx taux Tin-Hungh nyei en, saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Se dongh naaic, yaac laengz zingh taux dongh wuov njaaux nzung guanh, dangh baac lorh nzox guanh caux baaux nzung guanh, gengh longc ziangh hoc camv gau hoqc nzung, juangc jienv ih ndorm daaih weic ceng Ziouv, weic hoqc Ziouv, bun Ziouv yietc mbuox duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en njiec bun yietc zungv Ziouv nyei bou caux jiu-baang doic dauh dauh. Aamen. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, caux jiu-baang doic dongh yiem, laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ziouv ganh longc Ziouv nyei bou dorh jienv Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv ndamv nor se nyei jiu-baang 25 hnyangx weic fu-sux ceng taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh nyei Ziouv nyei en camv haic. Zoih aengx lengc jeiv nyei daux gaux tov Ziouv aengx ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei bou, yie mbuo nyei fin-saeng, aengx dorh jienv ndamv nor se jiu-baang caux yietc zungv dauh dauh yiem ih zanc naaiv norm ziangh hoc mingh taux nqa'haav njoux Ziouv Yesu Giduc njiec daaih wuov hnoi. Aamen. Yaac souv jienv naaiv mv baac taux naaiv dongh mbuo fin-saeng nyei hnamv bun taux wuov jaax hnoi se dongh mbuo maaih seng koux yaac mv duqv gapv njuov, mv baac ih hnoi ninh mbuo yaac dongh fih hnangv nyei ei jienv Ziouv nyei waac yaac ih muangx yaac laanh hnamv laanh taux ih hnoi yaac hnangv naaiv norm njuov yaac yietc liuz yaac seix liuz yaac gitv jienv maiv haih guangc joi ninh mbuo nyei mienh seix yiem mv douc mingh. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo muangx doic yaac naaiv mingh yaac laanh hnamv laanh yaac hnangv zinh ndaangc daaih wuov douc yaac yietc liuz maiv haih zaamv.